fua tele mai mo le viinga. E ua mai e la tu te suanga. Po muri leo le natu te suanga. La fea pito luna. O ina muru a Yesu vai ona so. Uma sa le no foi la no mato fai atu. Tau te ilo le mele ua fai atu o tau. Le tau te ta ua mai au o le alii ma le faola, ma le matai. Le ala ua luatu le matai e muru i o tau vai. Ia faa pia fo i o tau ona fai. Ona tu ua leo le afiafi au pito lunga anga i atu i Getsemane. Ma tu foi le winga le upu Getsemane o le wine press. O i o omi e le saito. Tatau ai le sua le saito. O i fo i na talia i nai e ia le sa taulo mo e ma. O i na futoto ai mo e ma. O i na ia talia i nai le oti. O i fo i Getsemane na ia manu malo i nai le whaoratanga mo e ma o le tangatang sala. Praise the Lord. O i fo i na ia tapena i nai o na so. Mo lona maliu, ma lona toe tu mai. Ai fai tautu se Ioane fa fitu o na sauno o ia I am. I am. O au. Ile Ioane mtau pe ono no fai upe tolu suma le lima. O au o le aveto le ola. O se ailo tino mainu lau toto e ola ia fa vavau. Ioane valu fai upe suma le lua. O neo le mara malama le laulangi. So stangata e muli mai a tau le savali o il pouliuli. Ai a te ia le mara malama le ola. Ioane se furu fai upe iwa. O au le fai to o mamoe. So se tase ui mai ate au e aluatu mauru fafo e baua fo ia le mea ai. Ioane su tasi fai upe sfuru. O au le leo mamoe le lei. O le leo mamoe le lei e tu inatu e ia lo na ola e su iai mamoe. Ioane su tasi fai upe lusu lima na tala ia Maria Mareta. O au nei o le toe tu ma le ola. So se tasi fatu tua mai ate au e ia na oti. A o lai ola lava ia o i latou ma foi o ola e fatu tua mai ate au. E le oti lava i latou e o le whavavau. Ioane su fava upe ono ma le fitu. Au nei le ala upu moni e maleola. Ia male me muli la ne fitu iai. O au o le vine moni. Mantu o le ua matua atu vale. O uman fai aku ia Yesu o le au toi fo ia tu tama. Ioane su tolus e tau suma le fitu. O langa fa ma vaenga lea. Le ala toi fo ia tu le tama. Au le ala ua atu vale o la tu loto. O ofu le popole, o le iloa, o le mautonu. Awana ia fetala e tu inatu la tali o tangata i lima o tangata anga sala la tau te fasoti ate ia ai toi tu mai le stone. Praise the Lord. Tu muloto la usole whano noa. Praise the Lord. Leo na fasoti e matu inatu i leo ane surono vai ue fitu mane valu tambai au ngai a tau tau pe au aluese e mga awheu te le aluese i le maliu mari sosoani ai a au aluese e maliu mari sosoani a tau tau a maliu mari sosoani lea na te whaailoa i a tau tau mua o le angasala lua o le ami o tonu tolu o whamasinonga ne tua whatelan tau tala Yesu le mele o langa fua e condemn fo e ia mo le la au le fua ai tau le sei lima fai mua tau le lima lai tau ai o Israelu le Old Testament o Israelu le atele o Israelu tu menga tu o le vine fa mai na sei mai e ko pito to le to vine le tua ai na fatali tali le tua ini fuore lei ai fa mai vole fu mai fuore lei ai fu mai fuore an vai la tala Isaia ko te lola me la fa lo to vine o lo va vese ona ai la wa ese ona olo o le au tau fia le timu le toi pau iai o le mana onga foi le o le tatou atua. People are looking for the spectacular, people are looking for the miraculous, but God is looking for fruits. Kea i tangata su e mai le mea makau kia va venga ma ai te loe o mele sau le tua su e su e mai le atua se tangata e ola ali mai fuori a nganga o le tua. Amen. O le ase whailonga o se kalesia ma, what is a sign of a great church? E lo tantonunga
One of the signs is not many people. Ele ole kumu. Leva ka ngame uma. Ele ole to tele. Ele ole tele o tupe, ele ole poto al fashau. Ele ole miliona o tupe alu fengo al fashau. Fa kai le ko ngame uma vi ile tua. E ke maka wa ka le fefing ei, ka le sewa butonga le tua. Ole fai longo le ka le sia ma wa ile tonu la langi nei. Ole ka le sia mai ta pua ile tua. Vi ile tua. O tu nga luenga, o tu la to ainga, o tu la to fale. Fua bai. Le lofa o le file bo chai. Mata lofa ga le fa maoni, ang malule nga wa. Loto fa mangalo. Amen. We cannot fake. Let me say that again. We cannot fake the fruit. Come fruit. Come fruit. Of eens een atje weer meestal maar van als een pole fruit of plastic. Ja. Ilo eva pere kaki ile pole fruit le. Nang fenang nang wai mangai. But aquela cuia ele ni fu moi. Mo meu plastic. Si me fenga falling alofa. En fenga falling alofa. Ai mulu lo e kanaka. Masoka e pesporo soka. O ingai lo ai. Ele mongi lo alofa e plastic lo alofa. E kilo kalango le lo fole kero fo lo kama, lo fai lo wava, lo fai lo fanga. O le ke kalango aku unconditional love of God. Le lo fai le fai lo tangata. Le lo fai le ele sa ili ia na lava mea. Le alofa e tu inatu long le tangata ato ile tua. Le alofa le pele le pele anga e alofa lava iai. Pe mo mai se be pele mo mai se be e alofa lava iai. Le alofa ga le talango e mai Jesus Cristo ilo mai tatalo apo mai le shala fau. Ili le shala fau. Afa mai alu mai le tasoi mai le lu. Ai sa. Se le alofa ngai le iso ngakwa oi. Fe venga e foringa ono sai. Eu não me reparei, me le fekau. Saya kan mai ki mai la onga saya la kangi mai. Uma fases kan mai ki ang. Hey, mai fa penga. Ai no na ngang ile ko lawa. Tang lu faida. Ya kang wi malum ko lo nga tai ko ku mai tai. In fa yang ai falling out sa. Tapi sekarang boleh lah mai lu. Solo le ongo sa ia mi ola. Engang ka mo ko le fare. Ku ile mai le ke ki le pos ko mi fa for ki vi. You cannot fake. So venga falling a file mu. Ele eu lo ile beves. Ngai lo lengi. Ele ya o ile fu ale o le ngang o file mu. Ngai le file mu le ka ku spero le file mu vangale o le fa la vela le fa fica o le file mu le ka la Yesu mai Yesu le ane su fa ko lu su male o le file mu ja va ya to ele pio na mai le la langi ya to o le file mu la mai la langi e fu o kafa e fu o me tutupu e fu o la kanga e fu o le ingo ka ngaka mai vi ngaka ya al file mu le ka va ya ko le au so o le file mu e mau e kai ba fa ngaka kai bi le fa kai ba popo nga. Ele talangang fai mate nga sutolu fatau to fangale sai to matitani a velo le matai yo ilulule e titani sorry le saito o le sia so mai a una mai master ele le sai ko le lulu ale ku mai ki kafe me mai ki kangia mai ole wahita mai mai lo master ala no ke e vele lunga ki kangi mai kara an master no awa tu upe tu pulua ele sa makafa yo ngale vele for ki kangi nge mengewa sei mar sei ko ngal sei or ki kangi ole si ko ngasai ko
asa vali mai kwa foringa sai koa e pe lau e fo ki kangia e fai fo fu e ki kangia e pese fo ki kangia then she's my soul ale se sanga o le aso e fu mai ai e fu mai lava i le sai ko ai fu mai lava titania i le titania ya e fa ngai me pua mua fa fera nga fa ka mu dau tu le fruit require death. Yane sululua fai po lufu fa. E moni o fai atu ya te o tou a fai ai le paul. Yane sulu fai po lufu fa malusu lima. A le paul e seito il parapala ma pala. A le paul e seito ma pala. E ma fai na fu. E pala le tino le fatu. Ai le pala le ola le kupong. Tatou te leilo atu le mea e tupu i la lo. Te tono para pala. Ana matau tia ngā le fatu. Lai lava i le life. E si o life i le to reproduce. E ui lava lai ngā pala a lai lava. But you know, le mea mua. E ta tau ana pa u le fatu pa pala. Ai sea ua le pala i le fatu. Ua le pala le fatu. Ma kua voi le fa, wale fa Yesu le fa kokoa. E ina le faku ngā pa u le awala. Ua laku le faku, o ngā le malo le awala. Ua le pala i le fatu, ua laku ale le faku ka vale vale ai. Ua le pala ngai malo, ka vale mainge, ka vale Auskaria, ka vale Samoa, ka vale Kukukuila, ka vale ai ai. Ngai malo le awala. Ai sa ua malo i le awala. Yang ada awalnya sori ka avale, sori sorfongo se kulo, sori ka ngaka. Pa ua tu le fatu ta tia tia ila vale fatu. Mai melon manu lele lai nunga le lau, fa pa umalo piki ona le fua mai lea. Amen. Usoe o le tele me fai lo loto. Se tu lo walo mutu o le malo fo nga. Si lua me fai au whalongo, e le leid whalongo, e vai kako ngai, misa kako e whaputonga le atua, o lau whalongo so o le upo le atua, ma le ngā wai, ma le eu se kai. O le malo fo inga. Praise the Lord. O vai ka ngaka ua kolu se furu kausanga o le whalokanga, e le isu ia le oranga. Le ika le nga iai lua afe se furu le lava ika. Le whaali ia le nga iai lua afe, le lava e whaali. Le whasi ia waa le nga iai lua afe se furu kou, le lava e whai lava e whasi asipi. Awa lewa ke kukongo le whaoltanga. Aisea, e pa u le whatu, ai le para. Amen. Si e lua me whai lau whaalongo ia te oi. A e whaalongo le upo le atua mai whape mai, oh, pastor, that's the word for me. I humble myself. Leo fe kalai mai le tu ya cha. Ha ola ngai te lia le mea ngā mai whapenge le upu le mo oe ngā wai ma wha ma wana loro le ngā te la tupu o le a matua o le a fua. Ai whalongo le upu le tu whapenga si kaki whalongo mai o I'm okay pasta le upu ngā mo le ngā ri ilale le upu ngā mo simi masiaki ai le boa e lo e ole te le lau te bil whalongo le upu le tua na luatu matati e titono o le ale para. Amen. Whaalongo le se me whaia iai. Whaalongo manaia le ngā wai leo stai. Ma fuanga ngai malo i la wala. Whanau, whamaa loto whanau. Umane whamaa loto whanau. Au tanga mai le tua whamaa. Umane whamaa i whanau runga loto. Eu kango merole tu fama allo to frau. Per sala ta korota le yuta tanga tana vai va venga ore tua. E le suia le onanga yuta. Mai le tana le se fini e sue le li e
amu ia manawa na e whanau mai, amu ia susu na e susu ai, e waitala Iesu, e sili atu le manui o tangata e whaalongo mele a mawhai. E lukam tau koe waru whai koe lua se fulma lua sumatas, wha mai le tala lesi o rai whafo ia lau tina mau uso mau tua whawhire, e mai tala Iesu, lukanam tau koe waru sutas, e mai o ai lau uso, o ai lau tama, o lau tina, o ai lau tua whine, o le tangata e whalongo, e whaalongo le upo le atua, ma whaia le upo le atua, o lau tina le na, o lau uso le na, o lau tua whine le na. Mana onga nei fono, a veo tātou loto ni ele le. Pa ui ele whatu e suia ilu tangata, e suia ilu tangata. So se teimi ai te whaafonga le upo le atua, whaafonga ili tangata poto, e si tai ma whai ma whaatino. O le teimi ngā mai tā les whailango, e siringa malulua tātou loto, le teimi watoa umana e whaarongo le upo le atua. Tātou te whisili, la me walenga suilo lango la ainga, la me walenga suilo lango la tama, la me walenga suilo lango la tina, la me umawhai le tangata, ia mea matau tia longo langa, elo tau nunga, o le tali, o le pa ule fatu pala, pa ule fatu pala, pa ule fatu pala, o le a fua mai, fua vi ai le tua. Lua, fruits require care. All fruit, ale fasusua matapu e ma vele, to angai vele. I luka mtau pe whai, whatauto e whaia, le satalo Iesu e ele, whatu na pau le watu tui. Praise the Lord. Whamai la tala Iesu ke ale whatu na pau le watu tui, o la toyo o whaalongo le upo le atua, ona watu ai le ona fetina ina i le ma le vau. Fetina i ma le vau. Ai fai kau la luka ngai varu fai pa sumat wha. E kolu vau ngai ma Iesu. E do fai pa sau ngai mafukanga ngai kanga mai lau kanga sisi vau. Vau mua mua. Ale popole meo le olanga nei. E leo le popole i meo le ngaruenga le atua, a le popole i meo le oranga ngai. E jo me la apostolo Paulo langa tautinona ia kon lito, wa tele sasa inga ula au, fa tolo na, fa tasio tui sasa inga ula au, tele na au tuina au fal pui pui, sa au malanga se manua ufano le vai, se manua ufano le vai tafe, se manua ufano yuso pepelo, tu uio ngā mea, a le me kasio ke popole ai, o le kare sia le atua, o ai leo vai vai, o te vai, o te le vai vai ai, o ai leo tau suai, o te tinga ai. O poli me ofu ai, ma me ai ai, sa o fai, o poli whanua, o poli tupe, o poli. E ale tari o poli, ma tai ono fai koe tosu lua tosu wha, sa ili mua mua le malo le atua, malana mi o tono ngā le, o mea ngā, e wha o popo koe le akua yake oi. E fai koe tosu mar wha, fai mai le fai koe tosu mar wha, aua tau te, le fai koe tosu wha. Mai au e te popole le aso hakai au. Le anga wakakau, le aso longa lava le anga. Awe koso mai ia whawhika auli marsau whai, o le kausanga fau, e ke ola mo o e aisea, e haki renga i popole, ale me tauna e whai, tari tonu i le atua soifua, o ia e whaasoasoa mai alo maros, o ia e mai ia te ore mawhai, e mawhai le whaatino, mole vi inga o le atua. Ngau mo mona ngau popole, o le maununga luanga mai Iesu, o le mea whawhi e fia o le nei orang. The blessings of this life and chasing the good life. Uso, ai whai siri ati o le papa kiu ngai lo mare peach, ngai lo fonta talo. O le vau le meanga. A whai e siri ati o le football mare TV, ngai lo le sau, ngingo le sa. O le vau le meanga. O le makuakakaa. A whai siri ati o le kanga mea, mare whainga lau me ai, ma kalinga o malo, ngai lolo sau fong kakalo, mai alu small troops e kalesia ngai fai. Mai mau whewhere meanga. Praise the Lord. Fruits require care. E mga umia le tausi. Ngalisi la vau ngai ngai, o kama strong nga, o le o ni matamau aingon ni lang. Si ele Italia tu e telo tupe mari tupe ai ele finangalo ye pulea o e tupe. God is not mad at you in having money, but He does not want money to have you.
mafai o ngā vea mawao, titina, makauria la o ele upa ngiri, o sa ngiri saiko. Ana lai ma le vao, makauria la sile kule vawe o le vao, ngai lo le whakua. Oi sila maumanga, mo mako nge whai maumanga. E kuainga vele, e kau e ko inga yasu e vele kuia. E vele a kua, awa kuainga vele, o so solo le vao lea, i le whakalu. Ngai mai e umanga vele, e ku mai wha e kalu. Peo ko ku mai mo me whangalo, kakai mai o Sudan, e pipi o whapea, pipi o whapea. E mea ngai kupu pea kuainga vele. Ia lewa e sau ngai whono, vele ngai i vai aso ngai. Praise the Lord. Amen. Friends, which are a sign of neglect. When you neglect prayer, weeds grow. When you neglect the word of God, weeds grow in your life and my life. When we neglect fellowship with other Christians, weeds grow, and they grow very, very fast. E tau whaolaola ku kama, e tau tapue ia bome o tamato, e tau whasusu a o vau. E se me whai ai. E moa ngei e koe la koe koe la madvaiaso lea, e vele ngei e koe la koe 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 madvaiaso lea. E lei se me whai, kei whaalonga i whai o whai ke sui ai. Maria, lau sunga o kea la kuna o kai whai lau ko ngā vau. No, e o lana ko. E o lana ko. Aisia, nea ngau vau. Whapena na tupu. I lei se me whai ai ai o la lava. O le whautuanga le whewhi au mai oga i rai. Whanga ima. Aua e te popore fua i vau le stangata. Vele mua ka ua. E lo makua ngā ki kongu ngā mā kou sore, lo makua, e maani lo makua. E fia alu e vele lu mawhare o si ainga. Ai makua ba hoa o ngai anu mawhare. Ma Yesu, au e ke whamasingo aku, inga nge ia, whamasingo inga oe. O le whamasingo ngale ke whamasingo koi o, o le whamasingo ngā, whamasingo mua ia ka ua, wama whaine ngai whamasingo aku. Praise the Lord. Ma Yesu, au e te whamasingo atu. Whatanga, o le tause whatanga le ngalue vine, e teu rau la ra. Na Yesu tamisa mat i tusila Ioane, o au o le vine moni o lau tamao le ngalue vine ia o la ra, au tau, o le wara wingo le la ra, fua. A whai ele fua wha mai a, o le ave ese tama, ia ave ese, a fua wha mai e teu, o na e ke fua. E o pe kolunga i meu ia oe. Ke lo ai kupu fa fika o linga ia ke e fa pe mai so le o kuria man ngalu a lo se fu wa ke fa ba ogi a le wala afa o ngai teu o ngai ave uma mer ko ai nga mo le loku a le fa kala ngaka ya ke oe uso ngai teu oe. O le process no le teu ngo tangata e ti ngā e le longo mahali e kei lo e mana o mia na te sila fia le me ngai o e le ngaka lo fua ngai manga e mei o runga le fua mai e manga e mei me ngol fua tele te mana le Yesu ia menga ngi fa o le kol menga fa kanga teu e pelo su lo fa su tas o inga uma ele manatu e se mea ori ai a o mea e whaanono ai e muri ane e tupu mai ai le ami o tonu o le ua o ina ai kako ke le manga ngā o ai tako ke mumusu ai kako ke kau whai avoid me le o le keu whakanga o le keu vine teu tatou ai te loe e le ma whainga e kupu e le ma whainga e matua e le ma whainga e le fua whina ngaro i le tua ta le whakanga e teu vine keu rau tangata ka venga keu oi ko ngai le kois kanga ka keu ua i ka si lo makua lea ai lo ngā wako lo makua le kua lo makua ngai ke wai oi ai sero le si lo makua ngā mai pasta ma ngai ane ko mafkang ki ngā peanga le ia finge le anga le mai aru se lo kua e kune ai ngā mai ele tua finge ngā e keu wai oi
Isi ko kare si wa re ko mga oi. Whangai le tua ia tangata. Whangai le tua whawhitauli. E whangai le tua nana fionga e teu wai lo tangata. Amen. Koe rua ngai me ko koe umaloa. Fruits require roots. E whanangolango fua ia. E feso e tolu vai masumal fitu. E ia no fo mau ke riso ia te autou. I le whatua tua ma ia mawaa. Ia autou ma ia whaavaina i le alofa. Roots are the lifeline of a tree. Aleluia, le fua. Aleluia, kumau. Aleluia, ke le fua. Aleanga, le anga fua. Mate la au pe lenia. Mate yom tau besu tolu fa pe lu su fam tala le su le fatu le na pa u ile me papa fa mai o ina to yo watu mal fia wa tali le upo le tua ai fa mai ele henyo la to wa. O mai le pupu nga o saule fafitauli o saule no tau o nga nga le tua mal fina ngalo Yesu tabiso ona pe ile aisha ile nya. Mai miam tau besu fitu fa pe fitu le valu fa mai amu i el tangata fa yova mona fa tu tuanga awai pe o yo le la au tu toi tafta fa le vai e so solo atu na ma o atu le vai a o le la mala o le tau le o matua mangor para o le se tim a o le la mala e fua mai pe lava o le ale toi ngata o mai e fua mai lava ia pe le anga pe mangaya e fua mai lava ia fisha se le ko toi tafta fa le vai e o ko nga e so solo nga. Kata tu sungguh betul. O al tangata mi tonu ele fangai. The roots of a righteous shall not be moved. Nena song o alo ko isa ko mentu mbolo kali ngai Eureka leong. Irong iso ka ko mai Amerika e ile makaanga nga. Ai le mo le redwood tree ya. Na wala lunga msal po selau ngi mas fu mo lunga o le redwood. Au ifo la email ya, au fo la nga inga mu de la aulia o le ala ko me le mu ko ya ka fu le ko ko e ko osho aisha ola ia ai lan makaanga nga masingi jiso ko wa ya ko ngal menga e le makaanga nga o le la au ke lea e fa se fu fukula e la ke le longa fu ko no ko fu e fa se fu inga le longa o Eureka ai ke lo o la ila lo ngal fale e o ila lo ka ka fa ka mai a ki runga ngimo na ile ki pir maru Amerika la e ui ale na ile tava le me mo la wala ile ka ki pir lo la e ha o foi na ina mu so le to ta tu pura ba o le fesili aisia le ngala ia ta pena le tala le uso ia Josefa sa lo to na ina sa tongi le lua sa fatau foi mapolonga sa tua i fua sa sala matangana te lifa ia sa ngalo le tau tua ina lua tau sanga ngalo ai wo foi na faia ina le tua le tau le lea ele fa mo lunga Josefa ngo faia le tua na fa mo lalo la balo na loto te lo fenga ta te lo menga oia Josefa ai le tu mo pe oia ma fai ma ao le tua fai ma fofonga le tua ile nu na to te le lo le tua mai fea se lo loko nga a ko kele nga. Oh my God. Siang ya. Mo le pus, fa puro lo. Ilenya. E mu non fa puro lo. That's it. Ai amaro sun makang ilelean fa puro lo. Lang ilenya. Ifa fera ngai mawa. Sana mo fa mo tolu. Fa mai sana mo fa mo tolu. Awana itu, awana nofo, au fo ina ia. Ile no fo e tau emu ai nau o ia tula fono yo vai ma fo o ia ran tula fono ile au ato mar po yo som tamu mo fa po vanu mreiva yo sua o te le fa ya tu e hate oi ia e lo to tele au na te e lo ngutu le tusil le tula fono ma fo ile au mar po ina ia e manui ai fa fa ma wa ile ma wa skof ka e ai o kire ma wa skof fa fa ile mawa ang skofi akong ke mawa ang ole upo de salamo sila suiva fai upo iva so mai tan fai salamo fa fe on fa mama tau le ona
ina o tau si tu sa malawa fionga o teu lo to lawa fionga ina ne yo wanga sana ya te oi so se mea hele ola e yelunga healing source I tafe il sami millions of gallons every day every second e tafe nga sami ai facility of febe sa wai o lunga le maunga la yele vai tu loto ngai that's a healing source ai vai le la au tinga na tele i matangi tinga kele fa ele ngau ele pau o facility ai sa e yelo na puna lilo e mawa tapi nak oi lo loto wa po makan ai foi le que sa ngi fong oi mo wa se me que ngo foi e le na makan e ika e que es foi feu le lo foi feu por ya o foi ngi foi feu se su se me ngo foi ma wa praise the Lord ai ma wa ko ha me o mai oi a foi fengata fengai ma oi e te lo nga me uma fa fika haulinga o me me ke wai lu tangata e te wai ta ua ina ia tusa ita ua mali finanga lo le tu ya man me mon muli tu se me sa kamale mai wala balo ya so fa sa ol melia ya mai wala balo me mon muli fruits require time. Kembali ke Evans Hopkins, what is fruit? Fruit is the deposit of sap. It is the final result of all the inner activities of the tree. The outcome of the healing life begins with the roots and passes through the stem into the branches and finally manifests in buds, blossom, and fruit. All the process there. O lo langa fua e a maka kokongo so ile male makala so male fua so male pula ile ni shortcuts. There are no shortcuts. Ile fa ko kopea na umile on sai mga umile fa par fa mai fa salamu sila uno aron fa yupo lima male ono o le lulu maloi mata sele mai malalanga fifi o le alu atu matangi fano ma ave nga fusa to lulu e foi mai malalanga fia my friend e le fa kope le process o mo sa ia inga tu mau inga o le nga mai le tu area e fa ia lo tangata e le ai se me e fa mo le tu e misi langa vai nga ke sila fia me umalo e fa mo lona fina ngalo so tu mau inga o mo sai fa pale e ia la solo se lenga Isi ka ngaka o kiba ale wala karang sisi. Amen. Usoi elua wala ke fa pulailis ka kafalis. Ngai kangole ka o mele sinunga dai ka kafa. Ngai kangona ire i fore ngai se tudo. Wa fangi ka kai ne makolis. Nga va ve pula loles. Malaysia wala fa pula les. O lo on sai mai fa pare. Ma ku pele si runga les. Se pula ve ale si runga les. Ha ola nga fa onga. E mai le si le ka fa ku pe langa pula. Ma mai Malaysia le pula le leia. E lo mai lo a ka ngola fa onga e ke le ale se senga. Ai vai ya sa le fa onga. Sa le fa feau. Ali ngai lava ke un sai lava ngai lava ke fa pale lava usoe ele fa kope e loe fa kali mo lau selena 1968 na ele ka inkia le ia se kasi archaeologists ia e kasi fongo intia nga mau le vai nga se kunga mau fa se lau ka usanga ngo ki ka 400 years this man died ake o mau vai nga le ko kunga mau o le una fa tango le ia le si ole si saikis wo ko kole faku ar me o foi ole 400 years ai ko so mo ola la va ile ola la va ile manos ili avesia na we va yaku le li fa fa ngai folia manguia ela ai what about me lord vera e anga i mai le tu mo no se
Whātali mo lau se se. E ili whātau tonga ngā. I le singa mai Iesu le mati. Luka sufitu whai upe ono reiva. Luka se fulu tolu whai upe ono reiva. Sao le matai whai mai ole mati lea. Tolu tau sanga. No sao le lua whenua tolu leise me o le lua whenua lua. Leise fua. O sao le lua whenua kolu leise fua. Le whau kai asi mai le lua whenua wha. E leia pa se fua. Kuro naro. Mai mau fua le whangua. Kumu e fua. Ki ngā inga i lau sunga. Ke lei mea ruai mai maule mina lalei. E sin mga ngayon kala la. Le kala kakakare keu whangua. Mai lang kala master. Give me one more ya. Ako ngai lepo i le lofa. Ako ngai lepo i le onsa. Whapalpale. Because those are the things that God is looking for. E ki loi. E a ngai mai le tua. E whamanui lo tata. Langa le purpose o kako. Ia kako fōringa ia Iesu. Wa fōringa o Iesu. Kala tia lima. Lua lua. Ma lua tō. Alofa. Oli oli. File mu. Ona sai. Mata alofa. Anga lei. Whamaoni. Ang malu. Le ngau ia. Fōringa ngau Iesu. Tato turai whatas.